Proinde, cum sic conditus sit homo quem admodum ostensum est cum huius mudieres sit bellum quem admodum nimium crebros intimus haut mediocriter admirandum videtur quis deus quem morbus aut qui casus primum in humanum pectus in miserit ut letale ferrum in homines stringeret viscera multis gradibus ad tamen signem vesaniam ventum sito portet. Nemo sic videm repente fuit turpissimus ut inquit poetas Atiuricus. Semperque malorum maxima sub umbra ac specie boni subrepserunt in vitem hominum. Oli meditur, cum rudes illi priscicve mortales, nudi, sine moenibus absque tecto, vitem in silvis agerent, evenit alicvoties ut aferis ac belluis ofenderentur cum his igitur primum homini bellum susceptum est, et vir fortis hebebatur ag dux qui ferarum vim ab hominum genere de pulisset. Quine et aequissimum videbatur jugulare jugulantes, trucidare trucidantes, praesertim cum nulla lacessetei in iuria ultranos impeterent. Eares cum summae laudie duceretur, Hinc enim deus factus est Hercules, coepit animosa juventus passim venari bestias exuvium uvium cautrophaium ostentare. Deinde, non contenti jugulasse, pellebus elarum sese munierunt adversus rigorem hiemis. Haec erant prima homicidia, haec spolia. Post haec longius progressi rem ausi sunt quam Pythagoras vehementer impiam arbitratus est et nobis poterat prodigiosa videri nisi vetaret consuetudo quae tantam ubique vim habet ut apud nationes quasdam pium fuerit habitum parentem grandaevum plagae obrutum brutum in fossam de et eripere vitam illi perquem vitae munus contigerat Sanctum haberetur carnibus affinium amicorum vesci. Pulchrum existimaretur virginem in veneris fano pro stare populo. Multaque eis absurdi ora, quae si quis nunc referat tantum, nemo non sit abominaturus. Ad eo nihil est, tam scelerosum, nihil tam atrox, quod et non probetur, si it commendet asvetudo. Ergo, quod ausi sunt facenus non verite sunt vesci ferrarum extinctarum cadaveribus dentibus lineare carnem ex animem, haurire sanguinem ex sugere saniem et viscera ut aet ovidius in viscera condere. Et facinus tam etse meteoribus ingenies tum immane videretur tamen commendavit usus et commoditas placuit et in deliciis cadaveris peces. Carnes in sepeli untur crustis, condi untur aromatibus, inscribitur titulus, hic situs est aper, hic sepultus est ursus. O cadaverosas voluptates, procesum est longius, anoxiis feris itum est ad pecudes inoxias saevitum est passimin oves, animal sine fraude doloque, saevitum in leporem, non ob aleut crimen quod esculentus esset. Nec temperatum above domestico, qui suo sudore diu familiam aluirat ingratam, nulli volucrum, nulli piscium generi parcitum est, Et eo processit gulae tyrannis ut nullum animal usquam tutum esset ab hominis crudelitate. Verum hoc quoque persvasit consuetudo ut saevitia non videretur in ullum animantis genus modo ab hominis caede temperaretur. Sed in nobis fortasse situm est vitiae quam admodo mare non admittere. Verum ut admissolim limitem praescribamus id non est cuidam in manu. Simile receptum utrum vis haut nostro ducitur arbitrio sed suo fertur impetu poste aquam his rudimentis essent ad caedem excitati persvasit ira ut homo hominem fuste saxove aut pugno peteret sic videm iis ad huc armis tum pugnabatur opinur ut iam occidentis pecudibus didicerant hominem quoque minimo negotio posse perimi Verum iste crudelitas, diu constitit intra monomachias. Unius iactura bellum batur. Non nunc Nonumquamu terque cadebat, setu terque vitae indignus. Ad haec non nullam, etiam aequi speciem habebat sustulisse inimicum. Laudic vocque coeptum est dari, sequis violentum et pestilentem hominem, cuius modiferunt fuisse Cacum et busiridem conficisset orbemque monstris istius modi liberasset. Sic videm, videmus, hos etiam titulos in Hercules extare laudibus. Deinde concursum est a pluribus, ut quosque vel affinitas vel vicinia vel necessitudo coniunxerat, et quod nunc latrocinium est, tumbellum erat. Saxes et sudibus praeustis etiamnum res gerebatur, rivulus occurrens aut rupes aut simile quippiam obvium proile dirim Interea, dum crescit usu feritas, dum gliscunt irei, dum magis ardescit ambitio, furorem suum armant ingenio. Ex cogitantur arma quale quibus se comunirent, et ex cogitantur tela quibus hostem perderent. Iam passim, iam frequentiore manu, iam armati conflictari colperunt. Nec huic manifesto furore suus defuit honos, bellum apelarunt et virtutem esse voluerunt, sicvis sui capitis periculo vim hostium a liberis abuxore a pecore, a domesticis latebris propelleret. Atque ite paulatim, una cum rerum cultu crescente malitia, bellum indicere coipit civitas civitatii, regio regioni, regnum regno quamquam in re per se crudelissima tamen remanebant ad hoc hu humanitatis pristina vestigia. Repetebantur res per fetialem kitabantur testes superi velitatione per illude ad pugnam telis vulgaribus et virtute non dolo res agebatur nefas eret ferire hostem nisi signo dato non licebat pugnare ubire captui cecinisset imperator denic ve vi virtutis et gloriae certamen eret magis quam occidenti cupiditas. Negdum armam ove bantur nisi in exteros, quos ob id hostes velut hospites apelabant. Hinc natas sunt imperia, quorum nullum umquam fuit in ulla natione, quod non fuit multo generis humanis sanguine paratum, de inceps, assidua bellorum vices, dum vicissim alius alium ab imperio de pellit et sibi vindicat. Post haec, cum imperia quoque ad sceleratissimos mortales devenissent, iam in quos libet pro libidine mota sunt arma neque male meriti sed bene fortunati coi perunt maxime belli periculis esse obnoxii, et iam proili scopus non laus esse sed sordidum lucrum aut hoc etiam sceleratius aliquid. non dubito quin haec prospexe recipientissimus ille Pythagoras cum philosophico commento multitudinem hominum imperitam a leniandis pecudibus detereret videbat futurum ut qui nulla lacessitus in iuria pecudis in sanguinem fundere consvevisset, idem com motus ira et in iuria provocatus non metuiret hominem interimere. Porro, bellum, quid aliut est quam multorum commune homicidium et latrocinium, hoc sceleratius, quo patens sed ridentur haec queo diliramentas scholasticorum accrassis pro queribus nostri temporis qui cum praetor figuram nihil habeant homines tamen ipsi sibi plane dii Et tamen abis, initiis, huc videmus esse perventum insaniae, ut tota vita nihil aliut agatur belligeramur assidue, gens cum gente colliditur, regnum cum regno, civitas cum civitate, princeps cum princepe, populus cum popolo, et, quod etnice quoque fatentur impium, affinis cum affini, cognatus cum cognato, frater cum fratre, filius cum patre, denique, quod ego sane putu his omnibus atrocius, christianus cum homine, addem invitus quod est atrocissimum christianus cum christiano et oca okay, equitatem mentis humanae haec nemo miratur nemo detestator sunt quia applaudant quae vehent laudibus quae rem plus quam eh, tartaream sanctam appellent ac principes ultra furientes in instigant oleum quod aiunt adentes camino alius a sacro sugesto promittit omnium admissorum condonationem qui sub eius principes signis pugnarent. Alius clamat: Invictissima princeps, tumodo modo servamentem istem religioni faventem. Deus pugnabit pro te. Alius promittit certam victoriam, profetarum voces adrem impiam detorquens, interpretans illa. Non si mebis a timore nocturno, assagitta volante in die, ad aemonio meridiano, et caedent a latere tua mille decem millea a dextris tuis, et super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Denique totus hic mysticus psalmus ad res profanas ad hos et illos princeps detorquebatur. nec deerant utrique parti tales prophetei nec deerant talibus prophetes applausores tam bellaces audivimus conciones monachorum theologorum episcoporum itaque vebellator a decrepitis bellator a sacerdotibus bellator a monachis et cum re tam diabolica christum miscemus Concurunt aques utrimque crucis insigne praeferentes quaevel ipsa poterat admonere quo pacto conveniat vincere christianos a sacro illo caelesti il quo perfecta illa et ineffabilis christianorum conjunctio representatur curritur ad mutuam caedem et reitam impiae Christum facimus et spectatorem et auctorem ubi nam diaboli regnum est si in bello non est cur huc per trachimus Christum cui citius quam quovis lupanari conveniat quam cum bello Indignator Paulus Apostolus ullam esse controversia inter christianos et iudex sit ad eundus quillitem dirimat quid si conspiceret nos toto orbe belligerantes et quam libet levi de causa immanius quam ulli belarint etnici crudelius quam ulli barbari itque firia octoribus hortatoribus adiutoribus, his pacificum illum et omnia conglutinantem glutinantem scientificem representant quique pages omnes salutant populum nec me clam est quid iam dudum mihi reclament cares isti quorum messis est a emalis publicis bellum suscipimus in vitis aliorum coactim ali factis ius nostrum persequimur quidquid malorum habet bellum illis ferator acceptum quid belli dedere causas sed qui escant inter in Paulis per et horum causati suo locu refellemus ac fucum hung quomorbum morbum nostrum praeteximus detrahemus Iam sic ut hominem cum bello hoc est animal placidissimum cum re longa et manissima composuimus quo magis per spicuo fieret atrocitas sic bellum cum pace rem miseriam ampariter et sceleratissimam cum re simul et optima comparemus atque ita demum apparebit quanta dementiae sit tanto tumultu tanti laboribus tanto sumptu tanto discrimine tot calamitate bus affectare bellum cum multo minoris emi possit concordia Principio quid in rerum natura dulcius at melius amicitia nihil profecto ad qui quid aliud est pax quam multorum inter ipsos amicitia sicuti contra bellum nihil aliud est quam plurium simultas bonorum autem ea ratio est ut quolatius patent hoc plus afferant commoditates proinde communius cum uno necesse si tudores sit Adeos vavis et salutaris, quam ingens erit felicitas, se regnum cum regno, senatio cum natione necessitudinis vinculo copuletur. E diverso, malarum rerum ea est natura, ut quolatius manarint hoc magis sinzo digne vocabulo. Itaque, si miserum, si sceleratum est hominem, cum homine ferro congredi, quanto calamitosius, quanto sceleratius est idem a tot hominum milibus fieri. Concordia res parvae crescunt, discordiae dilabuntur et magnae, pax omnium bonarum rerum et parens est et nutrix, bellum repente sim semelque, quidquid -quid est laetum, quidquid est pulchrum obruit, extinguit, abolet omniumque malorum lernam quamdam in vitam mortalium effundit pacis tempore non secus axi si novum quoddem ver rebus humanis a coluntur agri vernant horti pascuntur laetei pecodes aedificantur villae extruuntur oppide instaurantur collapsa ornantur et uh, augentur extructa crescunt opes aluntur voluptates vigent leges floret republica disciplina fervet religio valet aequitas pollet humanitas calent artes opificum uberior est quaestus pauperum splendidior opulentiae divitum e flores cum honestissimarum disciplinarum studiae erudit eruditur juventus tranquillo fruuntur oceo senes bonis auspiciis nubunt virgines laudantur simile prole pu erperai florent boni minus peccant mali ad simulatque atque belli saeva tempestas ingruirit deum immortalem quam ingens malorum pelagus occupat inundat obruit universa abiguntur armenta proteruntur segetes trucidantur agricolae exuruntur villae tot saeculis extructae florentissimae civitates una procella subvertuntur adeo proclivius erat laedere quam benefacere civium opes ad execrandos latrones axicarios transferuntur maeren domus metu luctu et querimonies lamentis complentur omnia frigent artes opificum pauperibus aut iunandum aut ad impias confugiendum artes divitas aut reptas deplorant facultates aut timen relictis utroque modo miserrime virginum aut nulle aut tristes et funeste in uptiae desolate domi sterilescunt silent leges redetur humanitas nullum habet locum aequitas religio ludibrio est sacri et profani nullum omnino discrimen corrumpitur omni vitiorum genere juventus damnant longaevitatem suam luctu osi senes nullus honos honestis litterarum studiis in summa plus malorum sentimus in bello quam ulius serma possit assequi nedum meus Forte tolerare poterat, si bella calamitosos modo nos facerent, non etiam nocentes et impios. Si pax felici ores tantum redderet, non meliores quoque. Impius autem est quisquis -quis bellum arcesit. Nimium, heunimium malorum erat quibus assidue, velit no nolit vexatur, territur, absorbetur, aerum nosa mortalitas ante bis mille ferme annos trecente morborum nomine medicis sunt animadverse, praeter species iam et quotidie sub nascentes novos et senectutem ipsam morbum immedicabile. Legimus alibi totas urbes terrei quas setione subrutas, alibi conflagrasse fulmene, alibi solides etiem hiatu, terrarum absorptas regiones oppede suffusione cuniculorum curuisse ut nec memorem quantam hominum multitudinem iam ob asvetudinem contempti casus absumant exundatio maris et fluminum ruinae montium et aedificiorum venene lapsus ferrei kibus potus somnus alium haustus in potu lactis pilus alium acinum uvei alium ospiscis in haerens gutturi praefocavit sunt quos subitum ex animarit gaudium nam de vehementi dolore minus est mirum ad denun quatales pestilentias non raro passim saevi entes nulla pars orbis est unde non immineat periculum humanae vitae aliocve per se quoque fugacissimae tantum undique malorum obturbat ut non sine causa Homerus hominem animantium miserrimum pronuntiaverit verum haec mala quoniam nec vitari facile possunt nec nostro accidunt vitio calamitiosos tantum faciunt non item facinorosos quid iuvat tam in numeris obnoxios calamitatibus ultra sibi malum per inde quasi desit arcessere Et arces sere non quid vis malum, sed malum omnium multo taiterrimum, Tam perniciosum ut unum vincat omnia, tam fecundum ut unum in se complectatur universa, tam pestilens ut non minus impios efficiat quam aerum nosos, ut miserrimos reddet, nec tamen miserandos, nisi hos, qui minima volunt et maxima sentiunt adique iam his omnibus quod pacis commoda latissime sese diffundunt et ad plurimos pertinent. In bello, si quid feliciter cecidit, quamquam o superi, quid hic potes dici Felix, id ad paucos pertinet et eos indignos. Alterius salus, alterius est exitium, alterius opus, alterius sunt spolia, huius triumfus ilius est luctus, ut acerba sit in felicitas, immanis et cruenta felicitas, quamquam quam plerumque fit ut cadmeam quam vocant victoriam utraque pars ploret. Et haud skia, umquam bellum adeo cesserit feliciter, ut cordatum victorem susceptinon paenituirit. Ergo, cum pax res sit omnium tum optima, tum jucundissima, bellum contra res omnium miserima, simul et sceleratissima, num hos sanei mentes arbitrabimur, qui, cum illam medio crinegoceo parare queant, hoc malint summis etiem dificultatibus arcessere. Primum quam, in slavis res primus ille belli rumor, inde quantum invidiae sub subundum principi dum crebris decumationibus expilat suos, quantum negotii in adiungendis aut retinentis auxiliis, quantum in arcesendis barbaricis cohortibus et mercenario milite, quantum impendii simul et curarum in apparandis classibus in extruendis aus arciendis archibus et praesidies, in adornandis tentoris in fabricandis et comportandis machinis, armis, steles, sarcenis, vehiculis, comeatu, quantum laboris ex hauriendum in compingendis vallis, in evacuandis fossis in suffudiendis cuniculis in excubiis in stationibus in exercitamentis omito iam metus omito periculo quid enim non metu endum in bello quis enumerare valeat in commode vitae quai stultissime milites in castris perferunt et ob it majoribus digni quod sponte perferant victum quem bos quoque fastidia ad Cyprius cubile quod aspernetor Scarabaeus somnos raros nec hostuo datos arbitrio tentorium unde quaventes pervium ac ne tentorium quidem durandum sub dio cubitandum humi standum in armis ferendum inedia, frigus aestus pulvis imber serviendum ducibus vapulandum ferulis Quandoc videm nulla est ulius mancipi servitus indignior quam militum ad haec ad triste signum e undum in mortem ut aet, ut aut oquides immaniter aut cadas in feliciter tantum malorum suscipitur, ut adrem hominum miseriam liquet pervenire tam immensis malis nos ipsos prius affligimus ut aleos possimus affligere Quod si velimus rem ad calculum vocare, et veris rationibus expendere quanti bellum constet, quanti pax, profecto comparimus hanc vel decima parte curarum, laborum, molestiarum, periculorum, sumptum, denique sanguinis posse comparari, quibus bellum arcesetur. Tantam hominum turbam educis in periculum, ut alec vote vertas, ad horum opera vel citra periculum, aliut extrui poterat multo praeclarius oppidum. Sed nocere vis hosti, jam hoc ipsum in humanum, attemem illut expende, num illi nocere non possis, nisi prius noceas tuis, et furi osi videtur hominis tantum certi mali sumere, cum incertum sit, quosit alea belli casura.